Burung kedasi memiliki berbagai mitos di masyarakat, terutama di Jawa. Salah satunya adalah mitos yang menganggapnya sebagai burung pembawa sial atau pertanda kematian. Konon, jika burung kedasi datang dan berkicau, maka akan terjadi musibah atau malapetaka di keluarga yang didatanginya. Mitos ini juga mengatakan bahwa suara burung kedasi di malam hari bisa menjadi pertanda buruk, seperti akan terjadi kematian atau musibah.